Ньурба куоратыгар Айылҕа харыстабылын министиэристибэтин бөлөҕө үлэлээтэ. Бу иитинэн министр Сахамин Афанасьев Ньурба куорат иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрин кытта көрүстэ. Айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы итиэннэ тулалыыр эйгэ чөл туруктаах буолуута хас биирдии киһи ытык иэһэ буолар. Тулалыыр эйгэ чөл туруктаах буоларын ситиһэргэ оҕону оскуола саҕаттан айылҕаҕа ытыктабыллаахтык сыһыаннаһарга үөрэтэн, иитэн-такайан таһаарар оруннаах. Айылҕа харыстабылын министрэ Сахамин Афанасьев бу сыалтан Ньурба куорат иккис нүөмэрдээх орто оскуола оҕолорун кытта аһаҕас кэпсэтиини тэрийэн ыытта. Экология Якутии диэн спецкурс ылыллыбыта, методическай эбиэт бигэргэппитэ. Ону быйылгыттан Экология Якутии диэн курспут оскуолаларга дополнительный урок курдук киирэрин биһиги кэпсэтэ сылдьабыт, ол үлэни ыытабыт. Министиэристибэ сырдатар-үөрэтэр үлэни тиһигин быспакка ыытар. Манна ыччаты уйар сыаллаах араас хабааннаах акциялар, экологическай конкурстар сыллата ыытыллаллар. Ньурбаҕа буолбут көрсүһүүгэ делегация кыттыылаахтара «Эко-селфи» диэн проект оҥоһулла сылдьарын туһунан иһитиннэрдилэр. Балаһыанньа быһыытынан акция кыттыылааҕа айылҕаҕа ыһылла сытар бөх көстүүтүгэр хаартыскаҕа түһүөхтээх итиэннэ иккис хаартыскатыгар ол бөҕү хомуйан баран түһүөхтээх. Бу туох эко-селфи туһунан кэпсээтилэр. Ону доҕотторбун кытары интэриэһиргээтибит. Бу сайын проект үлэлээтэҕинэ, мин табаарыстарбын кытары биир, бииргэ акцияҕа кыттыахпыт. Көрсүһүү түмүгэр оскуола үөрэнээччилэрэ үгүһү сэҥээрэ иһиттилэр итиэннэ астыннылар. Ордук элбэх үөрэнээччи эко-селфи бырайыакка хайаан да бу сайын кыттар баҕалаахтарын биллэрдилэр. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.